Намолугун кийнигер саскыр ахырды хиккей дагулете сагаланна. Олох жахак качествата тупсагай болутын Роспотребнадзор намнагы салатан туз контролу гарылан. Үлени сүрүнүага Нургуяна Романова материалы гар. Саскы растыны үлетегер соллары оңару растағын бир бастықынан турар. Улус кейнін әлбақ сырылағы аянныр солығар, Джон Серге Кутталас оғы болытын қачияр анал бәлейлер тұрдылар. Ленске нехіле кейінен күхін мұнылы бұдбеғы қомуяр, әбиектер тұрықтарын өз аправляйшы компания сүрінлер. Әрел қачықтан бұд әпетіністі ақтарелтеға 19 долару қачылылағы, етенне сетете соқ қачылылағы дейлер кирелер. Мастенер бітен чыбыға, опсая, брикетте яна бара тұрар. Обсайт туалет 14 штуканы полностью растатывает. Тас телек бүтін үбдікі тәсті әрделерден қар түйерінен екі дені түйерді бүт. Нехлек тұпсаға көстуде ұрас тәлгелерден қағайынды сиғынтын көстер. Улысалары ұрастағын тұрғын бірекеттір қомиян сыбалқаға тахары санитарнай үлетін Роспотребнадзор контролуға. Сыға қалты тұтту чағыны территориялағы жонтан тақсарден Роспотребнадзор сылаячыта Лена Илина ехетіндерер. Чағыны территория обвар тағытан тақсы қоқты. Бөқтөрін обвар тағығар ұхаққа еген тағарын ұматалылар еген. Еті дегенен көңілдеммет. Территория тағыттан, потому что ән бен собственнан обвар егенен әрі болар. Обвар тағы уже муниципальный территория егенен болар. Ене генен, еті негеде хоқуыны кәхен олар олар, бөғу ұматар бараптары ме хоқ. Растаны кісті хүмегар әрге жейлері көтіру тұртуардыры ұңыру көғірді үлеті ұйтылдыға. Онтан кәмегер ұрастанматақ, бідеметігер қомылуатақ жан тұстақ мейрағатардылдықтыра. Нургуяна Романова, Евгений Новгородов, Саха телевидениеде, Намылуға.